bawb a chroeso nôl I taro gyda ni. Wel, heddi fi'n mynd I wneud darlleniad y 10 o Fawrth 2026. A ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd I edrych ar sialens o'r wythnos, a ni'n mynd gael gair bach o gyngor wrth ysbryd jyst i'n helpu ni drwy'r wythnos. Croeso mewn ysbryd. Gewn ni, please, egni'r wythnos. Egni'r wythnos y 10 o Fawrth. Okay. Egni'r wythnos yw'r cerdyn barn, neu berniadaeth. Mae'r cerdyn yma yn siarad am asesu rhywbeth. So, mae fe gallu bod yn ail enedigaeth o rhywbeth yn eich bywyd chi. Codi mewn I lefel nesach bywyd. Symud lan yr ysgol fan hyn mewn rwy ffordd. A mae hwn I lot o chi yn rhywbeth ysbrydol. Chi'n agor eich hunan fwy at bethau ysbrydol, rai o chi, Dyna neges fan hyn I rywun. A gyda'r cerdyn yma hefyd, mae rhaid bod chi yn neud siŵr bod balans yn eich bywyd chi, A mae rhaid I chi, felly, symud lan mewn rwy ffordd nawr, Codi eich hunan mewn rwy ffordd. Cael rwy fath o ail enedigaeth fan hyn. So chi'n trawsnewid eich hunan rwyfaint fan hyn a chi'n stepio lan nawr I lefel le falle nag chi wedi bod o'r blaen, A mae hwn yn rili dda I chi, yn dda I chi'n ysbrydol. So cerdyn lyflu fyna am egni'r wythnos. Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, ysbryd, sialens yr wythnos. Beth yw sialens a fi moyn hwnna? Sialens yr wythnos yw'r 4 o bentacle. Mae'r 4 o bentacle yn siarad am dal ar rhywbeth rhy dyn, Pan I chi'n cael cerdyn y 4 o pentacle, mae fe'n rhoi neges o... Chi'n becso tyma bach am gadael pethau I fynd. Chi'n poeni am gadael rhywbeth I fynd, So chi'n dal ar yn dyn at rhywbeth. So mae hwn yn sialens i'ch wythnos yma, a bod e'n dod mas yn eich sialens chi, wedyn ni, mae rhaid chi ddechrau felly gadael pethau I fynd rwyfaint. Ymddiriwch yn y bydysawd, ymddiriwch yn Duw, beth bynnag chi'n credu ynddo, Ymddiriwch yn hwn nawr, achos mae pawb yn edrych ar eich gôl chi, Mae'n I agor eich dilo rwyfaint fan hyn, Sy'n rhaid bod chi'n dal ar mor dyn at rhywbeth, Amser nawr I adael fynd o rhywbeth fan hyn, Diolch ysbryd. Diolch ysbryd, gewn ni nawr, please, dy neges di, neges fach chi i'r wythnos. Fi sydd ni yw'r 5 o bentacle, so mae'r 4 a'r 5 dyn ni fan hyn. Mae'r 5 o bentacle yn gweithio fi bod chi wedi bod yn teimlo mas o bethau rwyfaint yn ddiweddar, Felly bod chi wedi bod yn teimlo, fel sy'ch chi ar ochr rhywbeth yn edrych mewn ar beth mae bobl arall yn neud, felly, So chi wedi bod mas o bethau. Bod y cerdyn mae'n dod lan I chi nawr fel neges wrth ysbryd am yr wythnos, Mae ysbryd yn gofyn I chi fan hyn nawr I ddechrau fynd mewn I bethau. Felly, ymuno ar rhywbeth, Ymuno, pidwch cadw hunan tu fas. Achos mae'r allwedd gyda chi agor y drws I fynd mewn i'r adeilad yma, Dyna neges y cerdyn yma. Mae'r allwedd gyda chi'n barod I agor y drws a newid pethau yn eich bywyd, So chi wedi teimlo mas o bethau yn ddiweddar, fi'n teimlo fan hyn, Ond mae ysbryd yn gweithio chi nawr, agorwch y drws nawr a cerwch mlaen a cerwch mewn, Diolch ysbryd, lyflu. Be fi'n mynd I neud nawr? Fi'n mynd I gael dec arall I eglurhau y cerdiau yma. I ni gael neges bach tyma bach mwy twfo yn wythnos yma. Diolch ysbryd. Gewn ni please eglurhad ar cerdyn y farn, cerdyn berniadaeth, please. A beth sydd gyda chi yw cerdyn y byd. Nawr mae cerdyn y byd yn siarad am diwedd I gylch, yn eich bywyd chi. Diwedd I pennod yn eich bywyd chi. So beth bynnag chi wedi bod yn neud am y 10 mlynedd diwetha, Mae'r cylch ma nawr yn dod I ben a mae cylch newydd mynd I ddechrau chi, A mae hwn yn dod lan gyda cerdyn y farn y berniadaeth yma, sy'n siarad am draws newid, Sy'n siarad am leflu lan nawr. A mae hwnna'n gerdyn lyflu I ddod mas gyda'r cerdyn yma, Achos mae fe'n gweithio fi bod chi nawr yn symud mlaen o rhywbeth yn eich bywyd. Chi'n gorffen cylch a dechrau cylch newydd sy'n mynd I fod yn lefel lot fawr yn uwch I chi, Chi'n mynd lan yr ysgol nawr, yn eich ysbryd a yn eich bywyd, Mae'ch bywyd chi'n codi lefel fan hyn,
Okay? Neges bach lyflu fyna. Waw. A mae hwnna i gyd yn dechrau chi 9 wythnos yma. Okay? Diolch ysbryd. Gewn ni eglurhad ar y 4 o benteclau, please. Sialens yr wythnos. Okay. A mae'r cerdyn y lliad wedi dod mas i chi. Okay? Mae cerdyn y lliad yn siarad am bethau sydd falle ddim yn glir yn eich bywyd chi. Falle pethau sydd ddim wastad yn wir. Okay? Mae fe'n siarad am... gallai fod mach o twyllo'ch hunan am rhywbeth, okay? So, falle bod chi'n dal ar i rhywbeth mwyn trio cadw at rhywbeth, pinetaw, swydd, pinetaw, cariad, beth bynnag yw e, okay? Chi'n trial dal ar i rhywbeth, okay? Chi'n trio dal ar. Ond, beth chi'n dal ar i ddim yn hollol wir na glir, na falle'n iawn i chi. Okay? So, na'ch sialens chi wythnos yma, mae rhaid chi adael fynd o rhywbeth. Felly bod chi'n meddwl bod rhywbeth yn glir yn eich bywyd chi. Okay? Ond diwedd ddim wastad yn glir. Okay? Mae rhaid chi ffindo'r llwybr fan hyn sy'n iawn i chi. Ffindo'r llwybr sy'n glir. Okay? A'r llwybr sy'n wir i chi. Okay? Diolch ysbryd. Gewn ni nawr eglurhad o'r 5 o benteclau, please. Okay. Mae'r 5 o benteclau yn dod mas dy cerdyn brenin o gwpanau. Mae brenin o gwpanau yn brenin lyflu, okay? Mae fe'n ymwybodol o'i emosiynau. Mae fe'n frenin allwch chi ymddiried yno. Mae fe'n frenin sy'n just llawn cariad fan hyn, okay? So, bod hwn yn dod mas o'r 5 o benteclau, felly bod chi wedi bod yn teimlo mas o bethau, felly bod chi wedi bod yn edrych am gariad yn ddiweddar, okay? Mae hwn yn gweithio fi, mae brenin ac panau felly yn dod mewn i chi wythnos yma, neu felly gwrddwch chi rwy'n. Os chi wedi bod yn cael problemau yn eich bywyd, felly bod person fel un nawr yn dod mewn i'ch bywyd chi wythnos yma, okay? Mae rwy'n yn dod mewn i helpu chi, okay? I ddod drwyddo beth bynnag sydd angen i chi adael fynd fan hyn. Okay. Mae'r brenin ac panau yma yn frenin, fel fi'n gweud, brenin hyfryd, brenin lyflu, okay? A gallai fod rwy'n fan hyn yn dod mewn i'ch bywyd chi. Gallai hwn hefyd fod chi, falle bod chi'n berson sy'n llawn cariad, okay? Ond wedi cadw chi'n an mas o bethau yn ddiweddar. Okay? Amser i chi nawr wythnos yma i symud ymlaen, agor y drws, a gweld beth sy'n ochr arall y drws newydd yma i chi. Okay? Lyflu, diolch ysbryd. OK, be fi'n mynd i wneud nawr? Fi'n mynd i edrych ar hwn mewn cwbl o wahanol ffyrdd. Strachwn ni fel cariad i ddechrau de. Wedyn ni bod amser yn dod i chi wneud benderfyniad am rhywbeth fan hyn. OK, mae rhaid i chi edrych ar eich bywyd ynglyn â'ch perthnasau fan hyn i wneud penderfyniad o le chi'n mynd nesaf. OK? Chi'n aros le chi'n cario ymlaen. A os i chi'n cario ymlaen, chi'n gadael y cylch yma ar ôl na'r, chi'n gadael y cylch a chi'n mynd i symud ymlaen i lefel lot yn uwch yn eich cariad, okay? So, falle bod chi'n gadael un cariad, falle bod chi'n cwrdd â cariad newydd nawr a chi'n meddwl o beth fi'n mynd i wneud neu ydw i'n mynd i adael y cariad yma i fynd mwyn symud ymlaen wedyn ni mae rhaid i chi wneud yna, okay? Dim bod rhaid chi rando o fi bwys, okay? Fi jyst yn darllen y cardiau fel maen nhw'n dod mas. Ond mae rhaid chi adael nawr, mae rhaid chi newid pethau yn eich bywyd mwyn bod chi'n cael dechrau newydd fan hyn, okay? A mae'r byd yn eich dwylo chi fan hyn, okay? Cerdyn y byd. Mae'r byd o'ch blaen chi. So pidwch edrych nôl, pidwch meddwl os mae fi mae'n gadael fynd, okay? Achos os gadewch chi fynd, gallwch chi ddechrau'r cylch newydd a symud mlaen gyda cariad newydd lyflu. A chi wedi bod yn teimlo mas o bethau, so mae rhaid chi newid yna mwyn ffindo brenin o cwpanau. A jyst ach bod e'n ddyn, gallai fod yn dyn menyw unrhyw beth arall, okay? Mae jyst egni, cariadus, egni really lyflu gyda'r person yma, okay? Ond mae rhaid bod chi yn agor y drws, gadael pethau fynd mwyn ffindo'r person yma. Okay, lyflu. Os ych chi mewn perthynas yn barod, wedyn ni, mae rhaid chi benderfynu beth chi'n mynd i wneud am eich perthynas. Felly bod chi'n mynd i ddechrau cylch newydd gyda'ch partner, okay? Mae rhaid chi adael pethau o'r gorffennol i fynd nawr. A bod mwy clir am beth i chi moyn yn eich perthynas, okay? Chi ddim yn teimlo felly mas o bethau, felly bod eich cariad chi wedi bod yn mynd mas hebddo chi neu rhywbeth, a chi'n meddwl, wel, hang on, fi moyn bod yn rhan o hwn. Wel, allwch chi wneud yna, okay? Dim ond chi gall wneud y newid yna, dim ond chi gall siarad â'ch partner a gweud, rynda, fi moyn dod mas dy ti, neu fi moyn wneud pethau dy ti. Achos mae'r cariad yma yn enfawr yn eich berthynas chi, okay? So allwch chi wneud e os ych chi moyn
gwellach berthynas wedyn ni wythnos yma. Okay? Nawr, os ydrychwn ni ar hwn fel gyrfa, wedyn ni, mae amser wedi dod i wneud dewis yn eich gyrfa chi p'un bod chi'n sefyll eich neu chi'n symud lan nawr. Falle bod rai o chi'n mynd i gael darchafiad swydd neu cynnig darchafiad neu cynnig newid swydd fan hyn. Okay? Wedyn ni, mae'n amser nawr i gymryd e. Okay? Mae'r cylch bych chi wedi bod yn neud yn dod i ben. Mae'n amser i chi nawr ddechrau'r gyrfa newydd yma. Okay? So mae hwnna i fi yn neges glir fyna i weid, right, amser i chi nawr i symud mlaen gyda'r gyrfa newydd yma, okay? Wedyn ni fan hyn, chi'n dal ar rydyn ar y gyrfa sydd gyda chi ar y foment, okay? Falle nag ywen neu chi dim yn llawn, falle nag ywen dod ar timlad llon neu chi ragor, okay? A os taw na fel chi'n timlo, wedyn ni nawr, mae'n amser i chi edrych tu fas i'r bocs na, a edrych am bethau newydd, okay? Ond newch chi'n siŵr bod chi'n gwybod yn glir beth i chi moyn yn eich gyrfa neu eich busnes, okay? Chi wedi bod yn teimlo mas o bethau, fel fi'n gweud falle bod chi wedi bod yn teimlo fel, smor swydd mewn tanio fi ragor, okay? Ond amser i chi edrych na, right, okay, beth sy'n mynd i danio fi, fi'n mynd i agor y drws na, i gael dechrau newydd, i gael real dechrau newydd, i wneud rhywbeth gwahanol i beth fi wedi bod yn wneud, okay? Mae rai o'n i'n mynd trwyddo yn bywydau, okay? Mae rai o'n i'n newid gyrfaoedd, fi wedi cael nifer o yrfaoedd yn faint o flynyddoedd. Okay, so, a ni newid gyrfa, okay? Mae rhaid chi gofio yn y bywyd yma, mae angen i ni ddysgu na pam ni yma, okay? Edrych ar hwn o elfen ysbrydol, okay? Ni gyd i fod yma i ddysgu, okay? So i fi, a fwyaf bethau llwn ni'n neud yn bywydau i ddysgu, okay? Mae hwnna'n meddwl gwahanol gyrfaoedd, gwahanol gariadon, gwahanol perthnasau gyda phobl, okay? Gwahanol pethau ni'n neud am hwyl, okay? Popeth sy'n dod mewn i'n bywyd ni, maen nhw'n helpu ni i dyfu yn ysbrydol, okay? So mae'n bwysig bod ni jyst yn cymryd cyfleoedd am sy'n maen nhw'n dod, okay? Cymrwch y cyfleoedd yna, okay? Achos, sgwlwch, mae'r brenin a cwpaned ych chi fan hyn, okay? Rhywun neu rhywbeth sy'n neud i chi dimlo yn gyflawn yn emosiynol fan hyn, okay? A na beth fi'n timlo sydd angen ar rai o chi nawr. Dim bod fi'n gweithio chi adael swydd na busnes na dim, okay? Mae fel lan i chi beth i chi wneud, ond fi jyst yn darllen y cardiau, a dyna beth maen nhw'n gweithio fi heddi, okay? A cofiwch bod y darlleniad mae'n gyffredinol, okay? So, falle bydd e ddim yn addas i chi gyd, ond falle bydd rannau ond yn addas i chi, okay? Os drychwn ni ar hwn fel arian, wedyn ni, mae eisiau chi newid bethau am eich arian chi nawr. Falle bod rai o chi yn gorffen perthynas a chi'n mynd i gael ysgariad a mae'r cyfnod na wedi dod i ben. Mae rai chi nawr dechrau meddwl am arian. Pidwch dyle ar rydyn i'ch arian, achos byddwch chi'n teimlo mas o bethau, felly byddwch chi'n poeni am arian, okay? Os ti'n angen poeni am arian, ac mae popeth mynd i droi mas yn ffain, okay? Popeth mynd i droi mas yn iawn, achos brenin o cwpanau fan hyn, okay? Alle fe fod hefyd le chi just nawr yn penderfynu beth sy'n neud eich arian nesaf, okay? Felly bod arian da chi yn eich cyfrif banc just yn eistedd na, okay? Chi moyn neud rhywbeth gyda fe nawr yw'r amser i edrych ar neud na, okay? Smochi mas yn yr oer fel gyda'ch arian ragor, okay? Os oes rai chi mewn dyled, mae hwn mynd i bara'n hir iawn, okay? Mae arian mynd i ddod mewn i chi fan hyn. A byddwch chi'n teimlo'n gyflawn yn emosiynol oherwydd yr arian mae'n dod mewn i chi. Byddwch chi ddim yn teimlo fel sy'ch chi'n stryglan ragor fan hyn, okay? Popeth mynd i ddod yn well i chi ynglyn â arian fan hyn. Chi'n mynd i leflu lan, okay? A gallai hwnna fod, wrth gwrs, achos swydd newydd neu rhywbeth newydd chi'n neud yn eich bywyd. Okay. Diolch ysbryd. Iechyd na ren wedyn ni, mae angen i chi wneud penderfyniad fan hyn am eich iechyd, okay? I chi'n mynd i gael ymlaen fel i chi neu chi'n mynd i wneud newidiadau, okay? Chi'n mynd i godi'ch iechyd fan hyn. Mae'r fel chi wedi bod yn byw gyda'ch iechyd yn dod i ben. Mae iechyd chi yn gwella fan hyn fi'n teimlo, okay? Chi'n dal ar i... Fi credu bod chi'n poeni bod yr problem iechyd mae'n mynd i ddod nôl i chi, okay? Ond sy'n angen i chi wneud na, okay? Achos sy'n byd yn gweithio fi mynd bod angen i chi wneud na. Allwch chi adael hwn i fynd. Pidwch poeni ragor am eich iechyd, okay? Cyrwch mlaen ar a newch rhywbeth am eich iechyd i wella, okay? Chi wedi bod yn teimlo, os mae chi wedi bod yn teimlo yn hyderus iawn, okay? Ond byddwch chi'n wneud y penderfyniad yma am eich iechyd a symud mlaen, byddwch chi'n teimlo lot fwy cyflawn yn eich emosiynau, okay?
Diolch ysbryd. Waw, oce. Be fi'n mynd i wneud na? Fi'n mynd i gymryd cerdyn oracle jyst i orffen y darlleniad yma. Jyst i gael neges bach i ni orffen am wythnos y 10 o Fawrth 2026. Neges bach i orffen, please ysbryd. Neges bach i orffen. Oce. A'ch neges chi orffen yw, doedd y daith ddim yn daith mwyaf hawdd yn ddiweddar, ond mae popeth yn dod at ei gilydd. Mae'ch ymunedd chi, eich cryfder chi, a'ch elfen o dal ati, mynd i gael i wobrwyo. Mae'r aros bron dod i ben, Mae'r aros bron dod i ben. Cerdyn lyflu fyna, Cerdyn lyflu orffen y darlleniad yma. So beth bynnag yw'r peth chi'n mynd drwyddo ar y foment, beth bynnag sydd angen i chi adael fynd, mwyn leflu lan nawr, Chi'n dal ati, mae myned chi a'r cryfder gyda chi i wneud hwn, Allwch chi symud mlaen fan hyn, a mae beth sy'n dod i chi yn wobr lyflu, Mae fe'n wobr o fod yn gyflawn yn emosiynol, yn gyflawn yn eich gwaith, yn gyflawn yn eich arian, yn gyflawn yn eich perthnasau, Mae hwnna i gyd yn dod i chi fan hyn, Mae fe ar y ffordd, a smo fe'n mynd i fod yn hir yn dod, Dyna'ch darlleniad chi am wythnos yma. Gobeithio pwy chi wedi joio fe. Os i chi cofiwch rhoi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, ac mae pob peth bach fel chi'n neud yn helpu fi. A os chi wedi joio fe, gadewch neges isod i adael fi wybod, dwlen ni gael chat â chi amdano fe. A os oes diddordeb gyda chi mewn cael darlleniad personol, mae'r wybodaeth i gyd isod. Tan tro nesaf, joiwch yr wythnos, gadewch fynd beth sydd ddim angen arnoch chi yn eich bywyd ragor. Byddwch yn grif as mydwch mlaen, Ac mae popeth yn lyflu yn dod i chi yn dyfodol agos. Tan tro nesaf, joiwch yr wythnos, a welai chi yn y darlleniad nesaf.